Hagajing lekai ICC Women T20 World Cup happening New Zealand Persia ika Pakistan. Haba pai shagane gajing lekai gitaya lekai jongkari New Zealand kila khor ganam chop hadin bagilala ban pelem ya gitaya lekai jongkari Pakistan da san peu saurons. Baleng baga dengan 6 job ka New Zealand galayo ban rong shaga semi final kat baga Pakistan bat kari India ki haban lek paying. Hagajing lekai UEFA Nation League happening ka Iceland Persia ika Turki. Haba pai shagane gajing lekai ka Turki kala khor ganam chop hadin bagalala ban pelem ka Iceland da saula ar. Barhagan gajing lekai Arda Güler ubre urang lekai badang kham khna ka Turki uliyo ban thep shigol nagbanta ka Turki. Hagajing lekai happening ka Ukraine Persia ika Chechnya hagan gajing lekai baro artli ki kenhun ki khai da marshigol hadu bukot gajing lekai. Hagajing lekai happening ka Wales Persia ika Montenegro haba pai shagane gajing lekai ka Wales kala khor ganam job hadin bagalala ban pelem ka Montenegro da shigol lanat badia gane ka shigol jonga Wales layo ban thep haga minute ka balai phnreu lengba Wilson. Hagajing lekai happening ka Estonia Persia ika Sweden hagane gajing lekai ka Sweden kala khor ganam job hadin bagalala ban pelem sok ya ka Estonia da lailanot. Hagajing lekai happening ka Germany Persia ika Netherlands haba pai shagane gajing lekai ka Germany kala khor ganam job hadin bagalala ban pelem salit ya ka Netherlands da shigol lanot badia gane ka shigol jonga Germany layo ban thep haga minute ka ban riu peu sau lengba leveling. Hagajing lekai happening ka Italy Persia ika Israel hagane gajing lekai ka Italy kala khor ganam job hadin bagalala ban pelem sok ya ka Israel da saula ka way. Badhagan gajing lekai urang lekai ka Italy Lorenzo liyo ban thep argol. Hagawai par gajing lekai Nation League happening ka Rio De Bruyne ka Belgium Persia ika Rio Mbappe ka France Henry hagan gajing lekai baro arngot ki klem mi madan. Haba pai shagan gajing lekai ka France kalayo ban penki jarneng kong haga minute ka balai peusan lengba ka penalti balagan jad da Kolomiani. Henry Hashwa ban kut ka kela step kata haga minute ka masau peusan plus lai ka Belgium kalayo ban thep eka gol pen khai lengba openda badai haga minute ban riu peu ar ka France kalayo biang ban thep eka gol pentam badia gani ka gol layo biang ban thep lengba Kolomiani badai lama gini ki ar gol ka France kala khor ka nam job da ar la ka way haga ni jingle kai wala ka habani le kai satang shi peungon nadu ka minute ba nyau pun riu hadin ka jing yorat kad player ujongka.